Ki, kiyá dekós? Uthsá na? E bondú. Hé, hoó na. Añára en ito din DJ gari loi gan baijje baijje zaile fotór mazé dóri maincé no maribó? Dé re beça, añárar thiañ di añára em loi, añárar thiañ di añára nasiyum. Hone ki hoidó? Uth, uth beça. Accá, thík asé tóile. Hé, maincé ki hoibó ín hoitó sailé beça, aziya bát nai. Aziya idor din, aziya zodi anondo gorí no faille, te hoñtté gorim de? Sai gari sáro. E sound la. Ala maincór fuain, undólla bóli road gáte accident ówar táke de. Fottek bosór ite aile erimma fálat táibo, undóttu hái de ar honó ham nái. Sentri. Ji sar. Sound bazai bazai ete gari an diya gorá. Accá, thík asé sar. Ei, ei, gari diya gorá, gari diya gorá. Ei tiya, fulicor signal no mani gari an giyé mani. Ei, taratari gari an gura sai. Thík asé sar. Zeén ók gari an dóra foribó. Let's go. Taratari, taratari. Turn. E fuain, ei, e gari diya gorá. Gari diya gorá, te hoito noile guli gorí diyum. E gan táma, gan táma, ói saó, fulic aiyér añárar fisé. Añára ki goillám abar? Gari diya gorá, gorá, noile guli gorí diyum. E sol, taratari zai goi, taratari zai goi. Honikka no loribi, ekbare guli gorí diyum. Loribi, zoribi, moribi. Fulic ofisare tuáñra gari signal diye. Tuáñra gari no diya gorós mani, ei lam. Iye sar, añára kiyal no gorí de. Edin tedin no buzi, laim to hoilam. Thík asé sar, namir. Ei, ei, falaibar cesta goille direct guli gorí diyum. Ó bafle, sar, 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 sar. Ó sar, ar no maijjón na sar. Idor din sar, añára gura gura fuain ektu anondo furti gorí de. Etolla kiyal no gorí de sar, añárare maf gorí don. Ki? Anondo goró de? Sound box bazai bazai hoilla anondo goró de? Musolmanor dórmor maze asé né illa anondo? Musolmanor dórmor maze asé de, idor din dehá óile kula kuri goribo, aza azi goribo. Salami loibo, salami dibo. Górot zai ere sámai sini háibo. Zebábe gari salai aicós, ekkán alada accident goittí. Tuáñra tin bazaite mone hoile sagor farot zaiba, faharot zaiba, rastar maze tin baza de. Ó sar, búl ói giyé de sar, eibaror moto maf gorí don, ar honodin no goijjóm sar. Ehón sound box unle duanot zaiyum búijjó sar. Aijja tuáñra zodi accident goitte ar kissú no óito, tuáñrar hóti óito de, tuáñrar ma baf fadi dito de. Uçain, tuáñra rasta gáte in gorós de né? Sar, aziyar moto sári don na, ar honodin in no goijjóm. Azi idor din bóli tuáñrare maf goillám, kintu tuáñra garit tuli zai no faribi, tuáñra ári ári zabi de, yián tuáñrar sasti. Ei driver sáb, sound box un de duanottú loiyo, taratari e duanot diya goi, noile tuáñrar hóbor óibo. Ei sentri, gari gura. Thík asé sar. Añárar somazot e dóronor kissú manúic táke, zará idor din ailé gan bazna loiyóne mojnu ói zagói. Añára e dóronor gan bazna ínottú durot tákibar cesta goijjum, ar video gán keén laiggé oboicói comment gorí zanaiban. Eid Mubarak. हैं? ये क्या हो गया? Assalamu alaikum báiyain, e maiyafuain íba sinó né sosaiya? Maiya Romzan mac sale maiyafuain íne gerami loiyóne mone goró bout kisimor bazi goittó aiccé dé, óre hín goillé dennán niki Camp 7 or hál háñsa asé, ammá WFP r office ekkán dennán asé, yíanor security duwalore ki goittó aiccé dé. Dindilla mone goró bout bazi gorédde, hé dóra háiye, Camp 8 or bóli hoiyé, 78 or hoiyé, Camp 8 ir 78 or. Bái, ebar to añí bútot tíayi, bút añáre diyó. Na, ó bái, tuáñre ar bút no diyum. Karon tui rasta gát thík no gorí zon, ar tui nize gór bari goijjó de. Bái, arekbar cúzuk do na añáre. Ki? Arekbar cúzuk ditam? Arekbar cúzuk dile ki goríba de? Bái, gór goijjí de yíanor maze tais gora baki asé, taising gorai félaitam. Huzur ókkolottu fúinni de Romzanor mazé niki cóitan bóle beggúnore bondo gorí eri. Sóna Romzano céc niya, boccó toinna de, boccó toinna ni uggúa eri diya ói giyé de. Video ekká bec gorí share gorí do bái, en, cóitanne duní zon bondo zagói fán, inore ekká bañdí eri fán. In beci video sarer di tara. Iya dud loiba na hoiddi? To añáre dud háito hoiyé de hoiddi. Hé? Ó, daktor hoiyé de zikké to maro zikké. Ek kap óile ek kap. Ei, eddur óile eddur. Hái félaiba zikké to maro zikké. Na, na, ek kap or dor beci faijjum de. Ek kapor hom beci no faijjum. Háti dud óile saá foribo, sai dud gín de hátá bála gorí. Ki, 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 abar ho, abar ho. Dud de háito ri. Tui dud no de háile añí dud in asól na de nohol buijjum na. Dud ikké no, ikké. Ó, ikké, in hotá hoidde tui.